Ya voalohany magnano mbola tsara antsika jiaby mpagnaraka ny Facebook, magnaraka ny TikTok, magnaraka ny YouTube. Indrindra ho antsika zay mpagnaraka ity page gasigasy ity. Angely koa zay hitantsika ato amin'ny page gasigasy miaraka amin'ny ralahy baba ato ankila ato zay koragna amintsika hoe makasika ity page ity sy makasika ny antsa vakodrazana malagasy zay hitantsika mihodinkodiny ato amin'ny page gasigasy. Ka magnano mbola tsara le baba zay tonga hikoragna agnatin'ity fandaharagna ty. Ya mbola tsara fiarabagna zay nataonao igny, mbola tsara ary zegny miaraba andre jiaby mpagnaraka tsy tapaka amin'io fandaharagna zay fomba fatao teo igny. Zahay mo niaty ande mo navy, zahay mo nitompo ty groupe ty, za chef de groupe, Garçon zegny agnarako. Ke izy moa fa ity groupe vakodrazana ty fa nataony Benete taloha, fa tagnivo tao somary jeje izy, ke raha tatafara zahagna zegny karaha ohatrany fa nalemilemy, avy zegny nanangana zegny zahay. Tamin'ny 2017 zahay namolavola nandinidiniky le raha, komasy 2017 24 izy zahay komasy nanomboky zegny zahay nianatranatra. Efa tafajoro zegny zahay groupe milaminy soamatsara. Ary ny antony tegna nahasariky saigninay andeha mba hanangana ty vakodrazana ty, efa rosy loatra zegny le soatoavin'ny malagasitsika amin'ny maha malagasy atsika. Satria marobe ny zavatra tokotry atao ampiasagna ny vakodrazana, baligny ndraiky ny mandeha. Ke lasa eritreritry zegny zahay voatery andaotsika amerigny ty fomban-drazana antsika ty. Vakodrazana manikoragna de iny zegny aran'ny tariky io, de aizan'ny tanàgna zay misy andre izy koa zegny Madagasikara aketo. Ya, sôtra ny famitana fagnotaniana, raha fagnotaniana tsara be zay. Ny agnarana ny tarikinay zegny tariky Tadaha Antsahoragna. Ya, fokontaninay Antsahoragna, commune-nay io Amboditsiambalahy. Fô faritra Ampanefena ty zegny nifaritry toeragna misy zahay. Andre ve manana manager sa andre fa zegny ny matoka antegna io? Ya, marigny izy igny. Tamin'ny voalohany mbola zay nanampotsy mbola misy fa amin'ny aoriany, rehefa hita nandrosindroso zegny zahay nitady, nahita zegny zahay, nahita manager, Angelique koa zegny ny manager zay ny hitanay trano tariky zahay. Ya. Agnatin'izay marobe ny fagnotaniana amin'ny maha manager za zegny koragniko aminandreo hoe satria mivantagna vidéo ty, marobe zegny ny mpizaha vidéo ty magnontany mikekaiky sanandra hoe io laby ty afaka mideplace na hoe ino zegny ny zavatra azontsika atao, azon'ny vahoaka angalagna atsika amin'ny toerana maro samihafa, raha azontsika atao zegny izy koa tsika hideplace. Ya, sôtra anao magnontany. Ya, izy mo araka ny fagnontanianao, zahay afaka mideplace satria mo fa hipetraka amina tonon'ny artiste. Fô nay ndraiky tsy zay raha jiaby ndraiky no afaka andeha hideplacenay andeha hagnanaovanay le vakodrazananay. Fô raha toa ka zegny ny koragna niazonay tanisaigny hoe raha toa ka fidiran-tragno izy, tsakafara izy, toy ny famadiagna mpandiagnana tôlambalo zegny. Ya, resaka amin'ny afalifaliagna amin'ny raha magnan'igny, zigny afaka andiananay alegny, ary afaka mideplace zahay. Ya. Agnatin'izay groupe Tadaha, firy zegny ny isa misy atsika amin'ny andro ake, tokotokony firy zegny atsika jiaby? Ya, marigny. Raha isanay jiaby ao 7 zegny zahay. Fô io ndraiky afaka raha ohatra teritery igny, misy tsy afaka ndraiky ny sasany amizay mandeha misôma. Ya, tsy vory. Amin'ny mahavakodrazana malagasy izy, raha matsikatra atsika amin'ny vidéo, tsy mahita mihitsy zegny velobingy ary agnisan'ny mampiavaka zay. De ino zegny mety ho antony
mahatonga tariky taday groupe gasigasy ty tsy mampiasa bingy mihitsy agnatin'ny fagnanaovana le antsy avako-drazana. Ia, izy igny tegna marigny, zay tegna tsy mampiasa bingy satria izy efa napetraka any am'le fomban-drazana tanteraka zegny le maha-vako-drazana vako-drazana igny zegny tagna tanteraka ny ampiasaigny, tsy mila mbala andeha nangalamboariny raha maro eky fô mbô tagna fô zegny maha-vako-drazana izy tsara be, tsisy amponga tsisy ino eky fô mbô tagnany fô izy ampiasany. Ia. Agnatin'izay fotoagnatsika moa tsy de lava loatra, manakory zegny ny fagnamaizana toky le olo angala raha ohatra misy ny déplacement zay atao, manakory zay fô fisomanandreo hoe voafetra fô sa manakory zegny ny matetiky zavatra misy? Tsara loatra zegny, le fandehananay magnano déplacement voafetra le fotoana somanay. Ia, arakaraky le olo mangala ataoko zegny misy misôma zegny zahay amin'ariva. Ia, am'veky par-pihinanana matsagnany amin'ny namare aka zegny misôma ka zegny zay, fô matetiky ndraiky misy ambelandreo hely zay matsagna milibaliba hely magnanjegny zegny, fô izy ny tegna agnatiny zegny aligny araiky matsagna par-pihinanana zegny le fataonay izy. Ya, regnintsika koragna jiaby igny raha ohatra misy liagna angala tariky taday ato amin'ny groupe gasigasy, la hitantsika mpagnano vako-drazana igny, misy numéro amy page ao, misy numéro ambany io, antsôva numéro io fa io numéro ny manager, antsôva ahafahantsika mifampiresaka fa zareo efa pare, izy koa fa d'accord ny daty efa avy edy zareo amy toerana zay miniminenao tondrasana zareo io, afaka mandeha partout zegny ny tariky taday groupe gasigasy. Agnatin'izagny mbala ataon-tany hoe Antsahoragna misy andre, de ino zegny mba nahavian'ny tanàna ty hoe natao Antsahoragna? Izy raha tamin'ny taloha te tsy de Antsahoragna loatra ny agnarany, fô misy rano atsimo akao tegna misy marigny le hôragna, ndre olo mandalandalagna fô zegny mahity izy maefa gaga de Antsahoragna de lasa tavela amin'ny Antsahoragna izy. Antsahoragna. Ia. Ino zegny tegna velon-tegnan'olo amin'ny ankapobeny amy tanàna ty? Raha mivelon tegna amin'ny ankapobeny mamboly toy ny lavany, kafe, ny jirofo mbala komkomasy izy io fô ny lavany, kafe, vary zegny malôha ny tegna mibahan-toerana. Ia, i raha telo zegny. Ve fiompiagna. Fiompiagna. Ia. Ankoatr'izay, amy tanàna Antsahoragna ty tsika, commune aiza ve misy izy ty? Ity commune ty, fokontaninay ty commune Ambodisambalat. Ia, araky le fagnazavana. Ia. De manakory zegny ny hôpitaly, ny école amy tanàna ty, efa misy zegny ve aty? Tsara zay fagnontaniananao zay. Ny hôpitaly mbola tsisy, ia, fô ny l'école misy tsara, fô zegny hoe ny raha hely mampanahirana zay momban'ny l'école zegny, ny l'école tsara fô ny ny mpampianatra mbô nina fanjakana zegny tsisy. Agnatin'ny mpampianatra 5 araiky fô nina fanjakana ke lasany vangongo amy ray aman-dreny ny magnefa ny mpampianatra ke zegny ny raha misy. De amin'ny andavanandro manakory zegny toe-tsaignin'olo amy tanàna ty, hoe mbô maro ve ny olo mbô mivavaka sa manakory? Ia, sôra maro mivavaka, ndeha église fô kô amy tanàna io hely ny tanàna fô mahampy 3, ao manefa JKM, ao ny Jesosy Mamonjy, ao zay ny katôlika. Ia. 2000 firy zegny tegna tokotokony niforognan'ny tanàna ty? Niforognan'ny tanàna ty efa tsy 2000 mbala 1000. 1000 firy zay? Tagny Zaha nanontantany ray aman-dreny aby
tagnitragny 1930 io tô doko misy amy tanàgna ty efa ndre fô zegny ny mpagnano vakodrazagna aketo sa mbola misy groupe hafa koa zegny amy tanàgna amy fokontany zay misy andre raha amin'ny vakodrazagna ty efa zahay fô ary na dia amy commune atao aby aza efa zahay eto fô zegny tegna magnano izy amy commune araiky ato zay ia madivadiva donc ny fandaharantsika de sao de mbô misy afatra avy amin'andre ty andeha amin'olo jiaby mizaha vidéo ty ampamaranana ny fotoantsika ia misy ny afatra satria raha katao misy afatra voalohany afatra zay mipetraka anay araka ny fagnazavana teny so managna hetaheta anao angala zahay amin'ny faliam-ponao amin'ny toerana misy anao na amina raha tanisaiko aby te igny aza misalasala magnatso numéro zay nambara takeny amy manajeranay igny aza misalasala fô vogno zahay andre hafatra zahay tian'andre atao eo amin'ny hetaheta igny zegny zegny afatra ampita mare amintsika ampitandregny ary ary zahay vogno andeha zay ny afatra farany Yaya makasitraka ray aman-dreny renitsitika ny chef de groupe izy ny mitariky ny groupe taday ato amin'ny page gasigasy akato ato fô zegny somanjare io izy koa réseaux sociaux zegny ato fô hitavagna zare io de vognony zare namarany teo fô miankina amitsika lay mpankafy ary magnentana atsika zegny tsy hiala ny page fô maro ny vokatra vaovao isan'andra ho hitantsika amy page ao ke aza miala lavitra de aza mavavy magnantso na mandefa message raha ohatra misy ny tiagna koragniny mahakasiky fangalagna reto ekipantsika reto nentsika jiaby izy ty zahay moa ny manager fa vognono hiara-iasa amitsika jiaby ifanolotagnana ifagnampy amin'ny antsa vakodrazagna malagasy tegna important amitsika malagasy ny antsa malagasy ary soragna koa zegny atsika mankafy atsika lay mankafy efa tohiza fankafizana atsika fa vognono agnamia vokatra vaovao isan'andro ho atsika ny tariky taday ato amin'ny groupe gasigasy hitantsika ato amin'ny Facebook ke magnasa atsika zegny tsy saraka mandrakariva amin'ny ty page ty ke zay moa ny koragny soragna atsika jiaby nitandregny jusque tamy farany ka magnano veloma betibetiky ho atsika mpankafika aza miala lavitra ny page atsika raha ohatra misy ny tiagna ilagna mivantagna numéro fahitantsika ao antsova andefa SMS fa amalanao zahay tompo plasy tompo vavy sotra betsaka